vakaraica tiko ena dua na documentary ka a caka kina na yaloyalo se na TV series na Chosen. Na yaloyalo kei Jisu, kei na gauna duidui a qarava tiko kina na nona ministry, nona cakacaka ni veiqaravi vakaqasenivuli. O Jisu e kacivi vakalevu qasenivuli, lailai sara na nona kacivi Mesaia, Karisito, koya eda qai mai kaciva o ira era qai muri koya ni ra mai volavola. E levu cake na kena dau cavuti vei Jisu Adonai, kena ibalebale Master. O ira na nona ivavakoso era sega ni vakatokai na ivavakoso, era vakatokai disciples, kena ibalebale students. Kena ibalebale vaya toka na nona veiwekani o Jisu kei ira na nona tisaipeli, se o ira na disciples. Dua na gauna sa vunau tiko o Jisu, basika mai na nona sa kidava o koya, sa balavu tiko na nona vunau, katakata tiko na draki, sa vakila o koya ni sa lala beka na, sa ratou mai kaya tale ga vua na tisaipeli, sa kauwai o koya. Sa na sega ni rawa ni vasukai ira lesu tale na nodra veikorokoro me ra lai kana. Sa qai nanuma o Jisu, dou vaqara mada mai de dua e tiko vua dua na kakana ena kedra maliwa na udolu ra vakarogo vunau tiko na siga oya. Kidacala ratou sa cici mai na tisaipeli, eratou kauta tiko mai e dua na gone lailai, dua na cauravou lailai me mai duri matai Jisu. Eratou sa qai kaya vei Jisu, ko na gone ga oqo e tawana tiko mai so na kakana, tawana tiko mai so na madrai, tawana tiko mai so na ika. Raica o Jisu, dolava, a rauta vavinaka qori. Laveta i lomalagi na madrai kei na ika. Tukuna na iVola Tabu, e vakatawani tiko mada ga na kato, na benu kei na vanua era vakumuni tale mai kina. E vuabale tu ga na kakana. Voleka vakadua ni 5000 na tamata e tukuni ni record-taki na iVola Tabu ni ra kana mai ena kena lunch box na gone lailai oqo. Au via solia vei kemuni e dua na dina e tiko ena italanoa oqo. Maroroya vinaka na ka e dau kau mai vale. Levu vei keda, we are running after blessings, running after career. You are so much with this ambition of seeing people who are excelling, and YouTube does that very well. But we are forgetting what we have been given from home. Ka e soli mai vei iko i vale. Maroroya me boi vinaka tiko na ika, maroroya me bulabula vinaka tiko na madrai ya, baleta koya ga ya ena kauta mai vei iko na veivakalougatataki. It will be multiplied. Ko na gone oqo, nona ikaukau ga vei Jisu na madrai vata kei na ika. Ia, e sega ni rawa ni kaya vaqo na madrai kei na ika wale ga. Au kaya vaqo, oqo na ka isolisoli e soli mai na nona loma ni vale. So sa dau lako ga mai tuba sa vakasabusabutaka na bula. Na ivosavosa, na ivalavala, na ivakarau. Sa guilecava na vakarokoroko. Guilecava na vakarorogo. Sa guilecava na dau tukuni na gauna ni noda vakanomodi. Levu na gone sa yavavala tu ga. Loma ni classroom, loma ni basi, vanua kecekece ga, sa sega ni respect-taki ira ni ra tiko ira na qase, na qasenivuli, o ira na tukada, na buda. Koya kecekece oqo na ka o ni dau vakavulitaki mai kina mai vale. To be a good child, to respect, to love, to consider each other. Koya valu tiko kina vakalevu na matanitu, na kena valuti tiko na bullying. Baleta eso a vakavulici mai vale na loloma, qai lako mai tuba, sa mai duatani na ka e vakaraitaka. Maroroya na ka e solia mai o na kei ta, rau vakavulici iko mai kina o bu kei tukai. O raica vei iratou na veilomani kei iratou na nomu ta levu, na nomu na levu, se na nomu nei, nomu momo. Maroroya eso na ivakavuvuli vinaka vaqori, baleta na ivakavuvuli qori ena multiply-taka na Kalou. Don't worry about the blessings. Just look after what God has given you through your parents. Vei ira sara ga na nomu itubutubu. Au nuitaka ni na veivuke na Kalou vei kemuni. Tubu tiko ni vakananuma tiko na bibi ni koronivuli levu. Sa i koya na nomuni loma ni vale.